BSF Jamanrokni mungoi khorangti saka korbuk amchaini tongposang tongnai lukurok din phayo sal phayo Bangladesh amchaini lukurok phayoi korbuk amchayo phai musu khobitlang nai kamni lukurok khorangti salaika phiaba BSF rok kono khaya nai tongo eba borang yak tongo nai sai khnarika pharige jingom de misingti khnai layana tamusaka lukurok ini mungkin aja para bro atensi mau para tini tamani bai noiro batia bar BSF keno gerau khalai mani karon tama musuh kama men ni nini musuh kama mani BSF ni lenden tama connection halai gap mani bo gap no raja teleng thanga chung siro manai dia mani biasa chung tongo ai hin saja ple chuno mani chung tongo no yang thango nali mani chung tongo yang chung tongo kono mungsa chu ongya chung tongo ai hin saple tar mane BSF ro age gosijak je I border toi no kono murni nangya boktongo mani je border kinare side sople mani chung tongo noksang naija ai hin saple er pore bo BSF tong mani pore bo nini musuh border ragi telang thangla ko ani ba no tini rufai je batia bar BSF kemno gerau khalai mani Kalau BSF irfai no BSF ni komandan tama sakaba. BSF komandan tahu cuno mana flag meeting kaina ai saple. Ini musuh maaf sukama. Makham. Daga masa musuh mamangnu. Bai fukama. Ini horo. Nini bungsari. Akiomok.